رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytma, yessetma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti. Ass-agi, على بركة الله عز وجل, ad d-nemmeslay ɣef yiwet n temsirt yexfan aṭas ɣef wallaɣ-nneɣ, d acu-tt? العمل الصالح neɣ العمل الحسن, akken i ɣ-t-id-yebder Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Ɣef wayagi nniɣ-t-id nekkini yakan, u mazal ad as-d-ɛiwdeɣ, u nnan-t-id imusnawen imeqqranen di ddin-nneɣ neɣ deg usɣan-nneɣ, d akken win yebɣan ad yissin neɣ ad yelmed ddin-is, ad iruḥ ɣer tala. U tala n ddin-nneɣ tamezwarut d acu-tt? D Lqur'an Lkarim, d awal n Ṛebbi ameɛzuz. D acu-t Lqur'an? D awal n Sidi Ṛebbi. U Sidi Ṛebbi yeččur d tussna, yeččur d lefhama, d ayen ur nezmir ara ad t-neqḍeɛ. Ma yella d wid yettnadin i wakken ad d-refden, ad ɣren, ad lemden, ur ttqeḍɛen ara. Déjà, tudert-nsen i merra ur ten-id-teskafi wara i wakken ad d-lemden kan acu yellan di Lqur'an. Syin, ad nruḥ mbeɛd ɣer wawalen akk i d-yernan s deffir Lqur'an Lkarim, ssamsen asɣan-nneɣ, fkan-as-d kra n wudem nniḍen gar wudmawen i s-d-fkan i ddin-nneɣ, am akken yuɣal lɛebd lmuslim yumen ɣer daxel-is am akken yesɛa sin iberdan, yesɛa abrid n ddunit neɣ abrid n laxert, neɣ abrid n taggara. U Ṛebbi sebḥanu yebder-iten-id d akken yebɣa-yaɣ ten-issin. Bac akken ad ngerrez di tudert-nneɣ, ilaq ad neḍfer abrid n ddunit d ubrid n laxert, ulac deg-sen amgarad. D acu d abrid n laxert? D amgarad ad d-nemger ayen nexdem neɣ ayen nezreɛ di ddunit-nneɣ neɣ di tudert-nneɣ. Ihi, i wakken ad nbeddel tamuɣli-agi, akken i tt-id-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧell, i wakken ad nbeddel tamuɣli-agi yefkan imɣan, yefkan ixulaf di tmetti tineslemt, am akken yuɣal lɛebd yettwali iman-is ikundani, ma yella d win yuɣal yettẓalla neɣ yettẓum neɣ yeḍfer abrid n Ṛebbi subḥanahu. Netta au contraire. Abrid n ddin d abrid n talwit. C'est un code de la route, d yiwen usaḍuf n ubrid. D acu d abrid-agi? D abrid n ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧell, yessken-d aṭas n wudmawen i iteqqen. Deg-sen lɛamal ṣṣaliḥ, ma lɛamal lḥasan-agi, i f ara d-nemmeslay ass-agi ɛla barakat-illah. Lɛamal ṣṣaliḥ d bnadem mi ara yexdem lxedma iṣelḥen, iweqmen, igerrzen, iwenɛen di tudert-ines. Tagi ad tt-irfed Sidi Ṛebbi, am akken i d-yenna di Lqur'an. Ṛebbi deg wawal-is yenna-d: "والعمل الصالح يرفعه." Leqdic yelhan, iweqmen, iwenneɛ, igerrez, ad t-yerfed Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Ad t-yerfed. Di ddunit-nneɣ, ma yella mazal-aɣ nedder, skud mazal-aɣ nedder, lɛamal ṣṣaliḥ ad t-yerfed Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Xas di tudert-nneɣ. Mačči armi newweḍ ɣer laxert. Mačči armi newweḍ ɣer ifassen-is, i wakken ara d-nemger les fruits neɣ timar n lɛamal ṣṣaliḥ neɣ di ddunit. Ad t-id-nemger dagi. D acu i yessaram umdan di ddunit-is? Yessaram i wakken ad yili igerrez. Yessaram i wakken ad yili di talwit. Talwit d ssaɛada. Yebɣa ad yili igerrez. Ur yesɛi leɣbayen, ur yesɛi lmacakil d medden, ur yesɛi lmacakil d twacult-is, ad yili igerrez, iwenneɛ, yesɛa tazmert yelhan, yesɛa adrim, yesɛa lxir, yesɛa, ad yili igerrez. D wagi d asirem n yal amdan. والعمل الصالح, d netta i d lsas n win yebɣan i wakken ad yebnu tudert taẓidant i yiman-is, neɣ tudert n talwit, ilaq-as lɛamal ṣṣaliḥ, ur yesɛi ara abrid nniḍen. Ur d-qqareɣ ara d akken lɛamal lḥasan diri-t, yelha. Meɛna bac ad ɣ-d-yuɣal s wudem nniḍen, bac ad t-id-nemger di ddunit-nneɣ, ad nernu daɣen ad t-id-nemger di laxert-nneɣ, ilaq-aɣ lɛamal ṣṣaliḥ. Tura ad d-nefk yiwen n wudem, d acu d amgarad, d acu d la différence yellan gar lɛamal ṣṣaliḥ u lɛamal lḥasan. العمل الصالح هو الإبداع. Bnadem ad d-yernu ayen i s ara yenfeɛ tudert-is, neɣ tudert n twacult-is, neɣ tudert n tmetti-ines ideg yettidir. Ad d-yernu kra, ad d-yernu un plus i txelqit. Ad d-nefk amedya, am megrud mi ara iruḥ ɣer uɣerbaz ad iɣer, neɣ ad ilmed, iruḥ ar lakul, i wakken ad ilmed tussna, neɣ ad irfed tussna. Xedmen-asen-d yiwen uṣaḍuf, neɣ yiwen n lqanun, ilaq ad yekcem ɣef 8, ad yeffeɣ ɣef 4. C'est un exemple. Wagi ma yella yebker-d ɣef 8, yewweḍ ɣer lakul, yeffeɣ-d ɣef 12, yuɣal ɣef 1, yeffeɣ-d ɣef 4, wagi قام بالعمل الحسن. Yettma d ccɣel, la moindre des choses. Mais العمل الصالح d acu-t zdaxel n likul-agi? Ilaq ad yili d lɛebd yellan mutafewwiq. Ilaq ad yili yefka-d, ad yili yessexdem mliḥ allaɣ-is. Ur iruḥ ara baṭel ɣer lakul. Iruḥ iqerreḥ aqerruy-is, yeẓmi-d akk tixrurin-is, yessufeɣ-d ayen i s ara yenfeɛ iman-is, ayen i s ara yenfeɛ taklaṣt-is, aql-aɣ di tewwura n unekcum ɣer lakul, ayen i s ara yenfeɛ tameddurt-is, ayen i s ara yenfeɛ akk tudert n tmetti-ines. Ilaq ad yili yesɛa, yessexdem mliḥ lmux-is. العمل الصالح، العمل الحسن, d bnadem ara iruḥen ɣer ixeddim-is, si 8 ar 4 ad d-inejmeɛ s axxam. Mais العمل الصالح, d win ara ixedmen ixeddimen-ines kima ggan ccṛeɛ. Même di ddin, neɣ di lɛibada n Sidi Ṛebbi, ibder-itt-id Nnbi عليه الصلاة والسلام, amek ara d-naf lɛibada iṣeḥḥan. Nekni iwjeb-d fell-aɣ Sidi Ṛebbi xemsa tẓilla deg wass. Nernu-yas, bien sûr, ssunan n ṛṛawatib, ccfeɛ d lewtar, lefjer, kra n tẓilla akkenni, nerna-tent-id d ssunna i yiman, neɣ d ayen yelhan, d ayen iweqmen, d ayen iwennɛen. Meɛna iswi i tent-id-iger رسول الله عليه الصلاة والسلام ɣer lɛibada-nneɣ, i wakken ad nqeɛɛed, neɣ ad nreqqeɛ s-yes d acu i ahat necceḍ di tẓilla i yellan d ldevoir, iwjeb-it-id Ṛebbi. Yella yiwen umdan yerza-d ɣer Nnbi عليه الصلاة والسلام, ad fell-as tẓilla n Sidi Ṛebbi d sslam-is, yusa-d ɣer ɣur-s, yenna-as: "Nekkini xeddmeɣ kan les devoirs. Ifreḍ-d Ṛebbi xemsa tẓilla, nekk ttẓallaɣ xemsa iberdan deg wass. Ur rennuɣ ara ula yiwet rrekɛet. Ifreḍ-d Ṛebbi ad uẓumeɣ aggur deg useggas, ttuẓumeɣ aggur, ur rennuɣ ara ula yiwen yiwwas." Deg ussan n ṣṣabrin. Yiwwas ala. Mi ayen i d-yenna Ṛebbi xeddmeɣ ɣef wudem iṣeḥḥan. Nnbi عليه الصلاة والسلام, amek i t-id-jaweb? Llan dinna kra yemdukal n Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yasen: "أفلح إن صدق." Ma d tidet i d-yeqqar umdan-agi, axaṭer yewɛer i wakken bnadem-agi, mais mačči d lmustaḥil. Yewɛer, d tidet, i wakken bnadem ad yeltazem s xemsa tẓilla deg wass, di lǧamaɛa, illa di ḍarura quswa ara iɣib ɣef ṣalat lǧamaɛa. Ad ittẓalla ṣṣalat في وقتها خير من الدنيا وما فيها, akken i ɣ-d-yenna ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as Sidi Ṛebbi sslam-is. Yewɛer. Ma amdan-agi yessaweḍ, yezmer i wakken yeẓẓul, ixdem lwaǧeb-is, ur k-nniɣ ara rnu-yi-d zzyada. Xdem ayen i k-d-nniɣ yekfi. Ha-tt-a ula d ddin yefka-yaɣ-d amedya meqqar deg wannar. Ihi, aytmaten, lɛamal ṣṣaliḥ nezmer akken ma nella di ddunit-nneɣ, akken ma nella, d amɣar, d tamɣart, d agrud, d tameṭṭut, d ilemẓi, d ayen yebɣun yili, yezmer i wakken ad yexdem lxedma iṣelḥen. Yiwen ixeddem, ama ixeddem ɣer yiman-is, ama ixeddem ɣer wayeḍ, neɣ ixeddem ɣer udabu. Yezmer i wakken ad yexdem axeddim-is am wakken yettḥelli-tt-id. Yettḥelli-d ṛṛezq-nni i d-yettawi i warraw-is, yettḥelli-t-id. S tḥalalt i t-id-yessekcem, mačči s tḥaṛamt. Atan lɛamal ṣṣaliḥ. Atan lɛamal ṣṣaliḥ. Ad d-nefk amedya. Yezmer bnadem zdaxel n uxxam-is ad ixdem lɛamal ṣṣaliḥ. Ur yeḥwaǧ ara i wakken ad iruḥ ɣer lǧameɛ neɣ ɣer yimsezdi, ad iruḥ ɣer uzniq. Zdaxel n uxxam-is yezmer ad ixdem lɛamal ṣṣaliḥ. Ma yella zdaxel n uxxam-is, yesselmed i twacult-is taẓallit di lweqt. Yesselmed i twacult-is déjà yiwet n tɣawsa tamenzut i d-yezwar Nnbi, ad fell-as tiẓilla n Sidi Ṛebbi sslam-is. Yesselmad yes tawacult-is, yesselmad yes taxelqit d tidet. Yesselmad-asen ad hedṛen tidet. Ay Ṛebbi, yufeg-iyi uqerruy. Ad d-iniɣ tidet, kelmet ḥeqq, xas yella rẓag. Ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as tiẓilla n Sidi Ṛebbi sslam-is, yenna-d: "Ad d-tiniḍ awal n tidet, i Ṛebbi d arẓagan, xas qerreḥ, U d tidet, tidet qerriḥet, tidet d taqerḥant. Lameɛna d tagi d tidet, ilaq ad tt-id-nini akken tella. Neɣ muli ad nekcem, amek i s-qqaren di teqbaylit, aḥezzez. Aḥezzez d nnifaq. Llant kra n temnaḍin i s-isemman cciyata. Isem-is nnifaq di tutlayt n tmaziɣt, aḥezzez d nnifaq, d amunafeq. Yesɛa, mačči yiwen wudem, yesɛa xilla n wudmawen. Ihi, nnifaq-agi i t-ittḥaraben d tidet. Ibeddu-d nnifaq deg wawal. Deg wawal ad d-ibdu nnifaq. Ad d-yini awal sya, ad yuɣal sya. Ad d-yini awal i wa, ad t-id-yini akken nniḍen. Di tama nniḍen. Yuṣeḥ awal ad d-ijaweb awal-is. Axaṭer deg twaculin-nneɣ ur ɣ-sselmaden ara tidet. Agrud mi ara yili muxaf, yettagad, bien sûr, gar lxaṣa'is yesɛa, daymi d-neqqar ttṛebeyya mačči n'importe lequel, tṣaḥ-as-d neɣ yuklal i wakken ad yesɛu tarwa, neɣ ad d-iṛebbi dderya. Ilaq ad yettuṛebba qbel netta i wakken ad d-iṛebbi wiyaḍ. Ma yella nekkni ur nettuṛebba ara, amek ara d-nṛebbi wiyaḍ nniḍen? Ṣafi, iḥettem i wakken ad d-nṛebbi iman-nneɣ, ad d-nessedwel iman-nneɣ, ad nxeddem la mise à jour i yiman-nneɣ. Mačči d lɛib, mačči d leḥram, mačči d lmustaḥil. Tagi tella di tudert n bnadem. Skud yedder, ad ittṛebbi iman-is s yiman-is. Ad ittṛebbi, ad t-id-iṛebbi lǧameɛ. Ayɣer i d-yeǧǧa, par exemple, Sidna Rasulullah, neɣ Ṛebbi sebḥanu, lxuṭba-agi n lǧumuɛa? Ayɣer? Izmer ad teǧǧeḍ ṭhur, ad nẓer ṭhur, wassalam wa ṛeḥmatullah. Ayɣer ad d-nxedem durus, lxuṭab, seg wasmi tebda tneslemt, alma asmi ara temḥasab ad temɛaqab? Ayɣer? Bac bnadem ad d-yernu l'énergie, wakken ad, d acu d ttrebga, mačči d aɛekkaz. Am akken يتبادر إلى ذهن الكثير. Ttrebga mačči d aɛekkaz. Ttrebga d la méthode i ddunit. Bnadem amek ara yesselḥu ddunit-is. Ma yella nekkni, yiwen d nekk, asmi neqqar deg uɣerbaz n Lqur'an Lkarim, asmi neqqar Lqur'an, lla d igerdan nessexṣar, nettecceḍ. Ma ad ɣ-d-iṭṭef ccix i wakken ad ɣ-iɛaqeb, ad k-d-yini, اعترف, ur k-kkateɣ ara. Mi tɛellemt, قل صراحة. Ma d tiyita i tugadeḍ, atan ur k-kkateɣ ara. Mi tɛellem ad d-hedreḍ tidet. Balak tekdeb. Ma tkecmeḍ deg lekdeb, dinna ad teččeḍ. Dinna ɣ-yesselmed amek ara nehder ṣṣraḥa, ad nṛebbi iman-nneɣ s yiman-nneɣ, mačči alma yella wi ɣ-yefkan ṭṭriḥ. Atah lɛamal ṣṣaleḥ i nezmer ad nẓer. Wagi d 1%, neɣ ur yewwiḍ ara ula d 0.01% n lɛamal ṣṣaleḥ di tudert n bnadem. Bnadem yettuxelleṣ ɣef 8 swayeɛ, ur k-nniɣ ara xdem-iyi-d 10, xdem-iyi-d 8-nni kima ggaǧ. Ur rnu i d-rnu akk zyada. Deg lqahwa, deg tceččit, deg lǧameɛ, deg likul, deg uxxam, anda tebɣuḍ telliḍ. Attah, ayagi yettawi-d aytmaten tudert n talwit. Yessaram yal amdan di ddunit. Yessaram ad yili di talwit, atni iberdan n talwit. طرق السعادة. طرق السعادة di ddunit d lɛamal ṣṣaleḥ. Ur d-qqareɣ ara ayen nniḍen yecmet. Yelha, meɛna ixuṣ. Ixuṣ. Min yettma, bɣiɣ ad d-iniɣ belli nezmer ad d-nefk akteṛ. Nezmer ad d-nernu iman-nneɣ, nezmer, mačči d yiwen n uɛṛaḍ. Mačči d lmustaḥil, nezmer ad d-nernu i tudert-nneɣ, nezmer ad d-nernu i ddin-nneɣ. Axir n wakka, lɛamal ṣṣaleḥ, nebna lǧameɛ, yecbeḥ, yewqem, tamtilt-is ulac-itt. Meɛna wagi d ayen lɛamal lḥasan, lɛamal ṣṣaleḥ, mi ara nebded ɣer ɣur-s. Ad nebded ɣer ɣur-s. Taẓallit di lweqt, ad nesseḥbiber fell-as, am akken d ixxamen-nneɣ, ad nagad fell-as, am akken nettagad ɣef yixxamen-nneɣ, ad newwet tazmert-nneɣ i wakken ad yali ccan-is. Wagi d yiwen umedya kan i zemreɣ ad d-fkeɣ. Ata lɛamal ṣṣaleḥ yeggra-d après. Même Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla deg wawal-is, asmi ɣ-d-yettmeslay ɣef wayen yeɛnan lɛamal ṣṣaleḥ, ihedṛ-d, yenna-d, di taggara n surat Lqaṣaṣ, bnadem ara d-imegren timar leɛmal lḥasana-ines, neɣ leɛmal ṣṣaliḥa, ilaq alma yecru ciṭṭaḥ tidi, alma yeɛteb di ddunit, yenna-d: "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. D acu yebɣa ad d-yini Sidi Ṛebbi? Wid iɛetben, yeẓẓul, yuẓam, yexdem, yeɛteb, après dinna ad yesteɛfu, takeṛṛust, axxam lɛali, yettas-d après, mačči tazwara. Akk lɛamal ṣṣaliḥ yettawi-d les fruits. Yella bnadem yezmer ad t-ixdem zdaxel uxxam-is, yella wayeḍ ad t-ixdem deg uxeddim-is, yella wayeḍ deg uzniq, ma yella deg ubrid, nerma d lɛamal ṣṣaliḥ. Yesteɛlim-aɣ Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, gar ad nemmeslay fell-as di ddurt d-iteddun, neɣ di temsirin d-iteddun, ma tsemḥ-aɣ tegnit, ad tessuref-aɣ tegnit, ini-aɣ: إماطة الأذى عن الطريق صدقة، أدنى مراتب الإيمان. Lmumen ḍɛif jiddan jiddan, yezmer ma yella yufa-d taɣawsa tjini deg ubrid ad tt-yekkes. Atan ixdem lɛamal ṣṣaliḥ. Ma ɣelqent akk fell-as tewwura, yefka-d udem nniḍen Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Dagi, asmi d-rzan ar ɣur-s kra imeɣban, igellilen, nnan-as: "A Rasulullah, wigad-agi tura, am Xaled bnu Lwalid, am Ɛumar bnu Lxeṭṭab, am Bubekr Ṣṣeddiq, ad yerḍu Ṛebbi fell-asen, labas ɛlihum, ɛawnen tineslemt-agi, fkan, ṣeddqen, ṣafi, axezwan ar lǧennet." Ya xezwan ar lǧennet. Nekkni, malheureusement, ur nessaweḍ ara wakken ad nili am wigad-agi. Deg lɛamal ṣṣaliḥ, deg lɛamal lḥasan. Yenna-yasen: "أولم يجعل الله لكم بكل تكبيرة صدقة، بكل تهليلة صدقة." Yenna-yas déjà di taggara: "وتبسمك في وجه أخيك صدقة." A sidi, tɛellem amek ara tzerɛeḍ acmumeḥ, acmumeḥ يبشر بالخير. Mi ara temyagareḍ yiwen, ad tecmumḥeḍ deg wudem-is, déjà ad yertiḥ wul-is. Mi ara truḥeḍ akkagi, déjà atan tzewreḍ-as lxuf ɣer wul-is, a Laṭif a Rasul, ad yettsemma ad yettɛeggiḍ. Tagi, ɣer les pays développés, neɣ timura yeddan ɣer zdat, tuɣal d ttaqafa, d idles, d la culture, tuɣal جزء من ثقافة المجتمع المتحضر. Tagi yezwar-itt lḥaḍara-agi n ddin-nneɣ, acḥal n lqern-agi ɣer deffir. Ma nebɣa ad nebnu taɣerma neɣ lḥaḍara, i fi ttmettaten warraw-nneɣ, izegren illel, neɣ izegren lebḥer, i wakken ad ɛicen taɣerma, neɣ lḥaḍara, la civilisation, nezmer ad tt-id-nesnulfu, mačči d ayen yuɛren. Atan nesɛa akk lasasiyat, nesɛa la plateforme. Mi neḥwaǧ i wakken ad nexdem ɣef ifassen-nneɣ, ad nettkel ɣef Ṛebbi, ad nebnu. Ad nebnu allaɣ n bnadem i tazwara, ad nebnu iman-nneɣ i tazwara, ad nṛebbi iman-nneɣ, ad nṛebbi tarwa-nneɣ, ad nili, in ca Allah, seg wid yettɛicin i tɣerma-agi n tiẓeṭ, mačči d tin yuɛren. N tiẓeṭ, n talwit, deg-s lemqadra, deg-s tayri, neɣ lemḥibba, deg-s lemɛawna, deg-s tidet. Ad yuɣal bnadem yettamen. Ayɣer? Xaṭer ni tǧuǧǧeg tidet. Ad nessuter Sidi Ṛebbi, ad ɣ-isken iberdan qbel ad ɣ-faten, ad ɣ-iǧɛel من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d wid ixeddmen iferḥen, d wid ixeddmen axeddim iṣelḥen i tudert-nsen, i tarwa-nsen, même i lǧil d-iteddun. Ad nili, in ca Allah, seg wid yeẓẓan, wa d-megren azekka di laxert, wa d-nemger ma ɣer leɛquba-nneɣ i leɛḍil. آمين، والحمد لله رب العالمين.